Musanzwe mudukurikirana, umunsi twari twashimye gutemberera aha hagati mu gihugu cy'u Burundi, mu gisagara ca Bujumbura, aho bita haruguru mu kitwa mu Gikoto, haruguru yo ku Musaga gatoya, hari hano hakadugo. Benshi tuko turagenda dutembera, twahuye n'abantu bagenda baratubaza ati: "Mbese bajya ahantu bagiye?" Tukaba twashoboye gutembera, mugabo turashika ku muntu w'umumama, sinzi ko ari inkumi, mugabo nta muntu ashobora kumuvuga mu izina, ngira uko biri kose ashobora kwivuga. N'amahoro, tante? Ni amahoro. Murakomeye? Ndakomeye. Ego, je banyita Edi, nkaba asanzwe ndi umwe mu bantu bakunze gukurikirana ibikorwa by'abanyagihugu canke abenegihugu. Uyu munsi twifuje kuza ku rugo rw'iwawe. Karibu cyane. Yego, mwakoze, twashimye ingene mwatwakiriye. Muvyeyi, aka gace musanzwe mubayemwo hari ibintu bikunze kuvuga, ndetse mu ntara nyinshi zitandukanye. Barakunze kuvuga ko abantu bo muri aka gace k'iwanyu ari abantu bishima cane, mugabo bakaba bibuka, bakaba basenga Imana. Ho muba mwibuka gusenga mwebwe? Turasenga rwose, turakunda Imana cyane. Bibasha ntabaciriyemwo, muba mwitwa bande, muvuka he? Ndimwe ngomba présentation y'iwanyu kugira ngo bitworohere, kugira ngo kuyaga abasanzwe bariko baradukurikirana bamenye uwo turiko turayaga ninde, imbere yuko dushika ku civugo nyezina turi ku uwo munsi. Nitwa Manirankunda Sandrine, nkaba mvuka muri rirare, ahantu bita mu Rushubi. Niho mvuka, ariko naho ndahavuka siho ubu mba. Ni ukuvuga uri nka bamwe basanzwe bita aba diaspora mugabo mu gihugu cabo. Ngira ni nkuko nyene. Nagomba kubabaza, murubatse gatanya? Ego, turubatse. Okay, bon, ikibazo canje mfise, ngomba kumenya aho iwanyu musanzwe mubaye, usibye ko wubatse canke uba ushobora kuba warabaye umuntu yigeze kuba ari umwana nkatwe canke nk'aba nabo usanzwe ukurira mu gace iwanyu, niyahe itandukaniro ihari nine washoboye kubuza kwimukira ino waje kuba? Bitandukaniye he? Ni cyahe kintu hari iwanyu wibuka ukumva by'ukuri uhakumbuye? Ikintu gituma ndahakumbura nuko ndahafise abavyeyi, kandi akaba ariho nakuriye. Niho muri make novuga ko ariho nakuriye, nakwiye basi imico y'Ikirundi, kandi ndimvukira yaho. Okay, Sandi, mwaraciye ku ntebe y'ishuri? Narize amashure make. Bibasha wageje mu kangahe? Mu wa gatandatu, naho nyene nasibira mu nzira kenshi. Narakagugu nyene. None nk'ubu tuyage gatoyi. Tuyage gatoyi, warakagugu, mugabo siko nshatse kukwita. Nk'ubu umwana w'iwawe uramutse umurungitse ku ishuri akaza arasiba nk'uko wabishaka, cyangwa akaba akagugu nk'uko uvuga byari biri, eske nk'umuvyeyi wifata gute? Ni cyahe ikintu woba warabonye ku buryo uvuga ati: "Ndakwiye kubaha mama wiwanje mu buzima bw'iwawe", ku buryo uvuga ati umwana nkeneye kumva ikintu cyotuma ushobora kubwira umwana yige? Eske ni cyahe ikintu woba utashitse ko kubera ko ubona utashoboye gushika ku ntebe y'ishuri ngo uheze amashuri nk'abandi? Aha, urumva ico cabitumye ntashika ku ntebe y'ishure nk'abandi, je muri make novuga yuko papa wanje yapfuye turi abana bato bato cane. Mama yaradusigaye turi abana umunani, urumva nta n'uwaherekeza uwundi, nta n'uwaheka uwundi, nta n'uwashobora guherekeza uwundi. Rero uca usanga biragoranye, urazi mw'isi ko bigoye. Nyene biragoye, ubuzima buranka, urumva birangora. Muri make si kuvuga ngo nasubira mu nzira kubera iki, urazi ugiye kw'ishuri utariye ngene usanga bigoye. N'umwarimu akubwiye akubwiye igiharuro, wibuka ati: "None ndamwishuye ntagendo ndiye?" Uca usanga bigoye, ugaca usanga urasubiye mu nzira, ukavuga ati: "Reka sibire mu nzira basi, ntume basi ewana inkoni ndazihungiye ku ishuri, nigire mpengere basonye ce ntaha." Okay, ndakumva. Reka rero ndakwibariza aho nyene, ubu uhuye nk'umwigisha, ugahura n'umwigisha yakwigishije, mugahura ari mu modoka, nawe ukaba utari mu modoka, uri kugenda n'amaguru, eske muri ako kanya nka Sandrine abyifatamwo gute? Ngomba kugira ngo dushobore kumenya neza ingaruka nziza yo kwiga canke ingaruka mbi yo kwiga, kuko buri kintu cyose gifise ingaruka, hari igihe kigira ingaruka nziza canke ingaruka mbi. Muri uwo mwanya muhuye n'uwo murezi yakwigishije, ndetse yanagukubita akubwira ati: "Iga niho uzovamwo ikintu", nakahe karore woha abandi? Ni cyahe ikintu womwigirako kugira ngo bamwe bamwe, nkaho unagenda ca jewe nashoboye guhura n'abana vraiment biboneka ko abavyeyi babo bagerageza gukora uko bashoboye, mugabo abana ari bigaba. Aho twagiye turaca, urabona ko uwo munsi ari ku munsi wa kabiri, hariho abana novuga b'abanyeshure twashobora kubona ko bakase bagasiba, bagiye mu bufilme, aya mafilme aya bita ngo nubusobanuye. Urabona aba bahungu basanze basigura ibintu vy'amafilme baramaze kuzimiza bamwe bamwe, nubwo babikora neza barashoboye kuba botuma hari abanyeshuri bamwe bamwe bashobora gusiba ku mashuri. Ibi bintu nta kintu bivuze ko ntacyo wosaba leta ku bantu basanzwe berekana amafilme mu minsi y'ishure hagati mu ndwi, kandi amasaha ari ayo abana baja ku ishure? Nta kintu ushobora guhanura ngaho muri ako kanya, kuko ahantu twagiye turaca muri aka gace k'iwanyu hari ubusobanuye naha kugira ngo dufate ikiganiro twashoboye gusaba bamwe bamwe bapunguza amavolume. Ntacyo woshobora kugira icyo bivuze ko muri uwo mwanya? Urumva, kuri ico c'amafilme, n'abavyeyi b'abo bana barakwiye kubakosora, bakababwira ku mwanya wo kuja kw'ishuri. Basi niba buri kubirabisha, baba bariko bararondera ubuzima, ndibaza ngira nibyo baba bariko bararondera, batoza amahera kugira biyungunganye utuntu n'utundi. Barakwiye kuraba amasaha basi abana. Dufate basi nk'abana biga, ntiboja kuraba filime. Mu ncamake, baba bakwiye gufata ikaye bakiga. Na cane Kuko cane. nanje iyo nkunda, iyo ndonka uburyo bwo kwiga, nari kwiga, kandi byari kumbera kuba nanje narize nkiga nk'abandi, nanje noteye imbere nk'abandi. Ariko ntacyo, iyo ikintu gishitse ucakira uko nyene. Hama abo bantu barabisha filme baba bakwiye no kugira nabo nyene bakavuga ati hakajamwo basi abantu bakuze, abana ntibaje mu filme kuraba filme, kuko hariho n'ibisangwa bikinirwa mu mafilme bitaba bikwiye kuraba abana. Na cane cane ndakwibariza aho nyene tutaraja kure, watubwiye ko wubatse. Eske nta mpambamyi zihora ziba mu rugo rw'iwawe? Nshatse kuvuga mutama hariya, nta gihe bihora bishika mu gashwana ukumva ati: "No jewe noshobora kubivamo nkagenda," ukibagira ko wavuye, tubyemeranye, ukibagira ko wavuye hariya muhira uvuga ati: "Ndasezeye papa na mama na batoyi biwanje"? Nubwo wavuze ko batari bakiriho, uko biri kose aho wari uri ntiwabuze Ariko abo ndafise kwita mama, abavyeyi. Ndafise mama. Neza Mama cane. ndamufise. None nta gihe bihora bishika hakaba akantu mu rugo vraiment ukumva ko ubabajwe, ku buryo uvuga ati: "Jewe aha mu rugo vraiment ndumva ko vyongora kuguma mu rugo, ndiko ndagira ibibazo nk'ibi"? Oya, nta vyama vyera ngode. Kandi nta zibana zidasikanya amahembe. Hari igihe bishika. Mugabo Jewe attention, vraiment umuchéri wanje. Attention, utibagira ko hariho abagore namwebwe mufise inguvu ushobora kugwana n'umugabo, kandi Oya. ugasanga umugabo uramushobora. Oya, ntiwo mushobora umugabo. Mugabo ugasanga Ahubwo umugabo arakwihanganira, yanka gusa ko babona ko ashobora kuba akubita umudamu wiwe. Oya, jewe umuchéri wanje ndamukunda cyane. Naho urumva mu bintu vya mbere nkunda, naho yonkorera ikosa rimeze gute, nawe nyine arabizi. Je ndamukunda kandi ndakora uko nshoboye. Ndakora uko nshoboye. Je ndamukunda, naho yonshwanira gute, navuye ruguru nzi yuko nje kubaka, sishobora kumuheba canke ngo ndamuhemukire. Mu mahirwe no mu magorwa nzi yuko tuba turi kumwe. Ni nkuko naje no kuko iyo umuntu n'uyundi turi abantu, ntituri abamarayika. Turashobora gushwana, ugasanga birashitse, bishikira bose. Iyo bishitse muramenya ngene muvyitwaramwo. Muri make- Muba mukundana, muramenya ngene muvyitwaramwo n'ico kibazo, ukuntu mushobora kugitondeka ku murongo bikagenda neza. Ah, oya, we ndumva uri muri bamwe bazi ico baba barimwo. Novuga bimwe bakunze kuvuga ngo bitahuye. Sandi, ndacafise akabazo kamwe ngomba kukubaza. Urafise akazi ukora? Ndagafise. Mu gisagara ca Bujumbura nyene? Ndakora. Eske iyo bishitse ukagenda ku kazi, ukaca usanga wacerewe, ukagerageza gusaba uruhusha, ugasaba ikigongwe ku mubosi, tutabeshanye, kujya kuntu usaba uruhusha umubosi wawe cyangwa ukamusaba imbabazi, koko by'ukuri Sandrine ahora azisaba umugabo wiwe iyo abonye ko yamubabaje akamukoshereza? Nitubeshanye aha hantu, nitubeshanye. Umva. Biratandukanye. Umva. Hariho umuntu uharura ati: "Jewe uyu ampa amahera, hama nkayajana muhira nkakora ibikorwa," n'uyundi uvuga ati: "Uyu uwe nta bishasha, nzokwama ndamubona sha turi kumwe." Nico ngomba kumenya rero muri uwo mwanya, Sandrine kweri ibi bintu ahora abyihanganira, akaba yumva yuko uko asaba ikigongwe databuja ariko agisaba mutama hariya indani mu rugo? Wavuze ko mukundanye, Ku mugabo aho hantu kazi. ntuhabeshe. Oya, sinshobora kubesha. Ku kazi ni ku kazi, muhira ni muhira, kuko muhira hari ibyo ushobora gukora hajya ku kazi ntashobora gukorera bosi. Umuchéri wanje rero, iyo namushavuje nkagira gute, ndafukama nk'umumama, kuko twebwe nibyo. Niko Ni kazi kacu none niko nobivuga. Ni ukuvuga bosi nawe uvuga ati birakura abashasha ko kagumye bwa bwishimi bwanyu abagore mukunda gukoresha. Oya, ndamubwira ati nyakubahwa, nyene bivanye n'icyo uba ukeneye, ukamubwira ati ndasabye uruhusha, cyangwa ukandika ikete. Voilà. Twebwe noneho mu kazi kacu dukora, nta bintu birebire ngo uja kubona na bosi ngo umusabe uruhusha, ah, ah. Baraguha umwanya wo kurekipera, ukarekipera. Urumva ugaca usanga canke wenyene ugasiba, bakwirukanye ukagenda, kuko urumva no muhira urashobora gufungura canke ukagira nte. Rero niyo mpamvu Ndakubwire. Ndabona twoyaga byinshi. Reka dufate uyundi munsi tuzoza kukubaza. Nizere ko muri aka gace ubayemwo ukabayemo igihe kitari gito, tuzogaruka tuje kukubaza ubuzima bwa bamwe bamwe. Muri make tuzoba tuje nk'abanyarusaku. Turagomba ko Gusakuza abantu gusa. Turagomba ko abantu bamenya neza iyi quartier mwene wacu Sandrine abayemwo imeze gute. Eske hariho abantu usanga ngaha nk'ubu none mwijoro, tutabesha, hari umunsi urabura abantu wumva bashwanye bapfuye indya, cyangwa ukaza wumva ngo umugore wa naka ngo yereka aragwana n'umugabo, ngo rega ngo umugabo bamukuye kagomba mwice? Ntibyama byaba? Birashika. Ibyo rero nibyo, ni ukuvuga ngo ibi nibyo tuba dukeneye kumenya kugira ngo abana bariko baraja mu nkundo batazi ibyo barimo bumve ingorane ziri mu ngo, uriko uravyumva, bamenye ingene bavyitwaramo, bibuke ko imbere y'uko ushobora guhitamwo umugore muzobana cyangwa umugabo muzobana, bisaba ko ugenda buke buke, ugakora nka wa muntu. Hari umuntu yavuze ngo mukobwa canke muhungu, wewe utarubaka canke utarashobora kuzana umugore, uzokora ibyo ushaka byose, wivyayanga ushaka ukumbagare no mu vyondo, mugabo hageze aho uzohitamwo muzokubakana, uzoca uhabera amagabo, utekane, uba umuseri, kubera ko ngo uzoba ugiye guhitamwo uwo muzobana imyaka yose usigaje. Urumva ko izi mpanuro uduhaye biragaragara neza ko zikeneye twebwe abajene, twebwe inkumi n'imisore, twebwe twumva ko tutarukira kuri ba chéri bande. Reka none tuzogaruka kuri byinshi, tuzoyaga byinshi. Reka twe ikiganiro tukigarukiriza aha. Ubusubira ndazi uzotubwira ibitari bike, uzotubwira ibitari bike. Reka tugushimire. Mu mpano jene nashoboye gukuramo n'abandi bajene bavyumvireho, muntu uriko urakurikirana ikiganiro, bumve ko iyo bakubwiye urugo atari kumva ko ukundanye n'umugabo ngo yambaye ikoti cyangwa ngo afise umuduga. Uko Oya. ari kose urashobora kumukunda. Na mu bukene, mu butunzi, hose ukamukunda. Reka tugushimire cyane. Ego, murakoze. Subira usezere abantu rero bariko baragukurikirana. Okay, ndabasezeye kandi ndabakunda cyane, n'abagiye kunkurikirana ndabakunda. Sawa sawa. Bye. Murakoze.